Daleko. O kurwa, tir jak rozjebane. Nawet nie chcę na to patrzeć. Ładnie zmielony. Puścić to na kurde RMF24.pl. A tiry poszedł, to miażdży wszystko. Ładnie się tego tu natłukło. Przez jeden. Weź rękę. Kurwa, nie wiem. Ja pierdolę, zobacz, nie widać. Nic nie widać. Tamci jeszcze nie wiedzą, że będą stali.